Ha, nyang batat, ha, bék batat lé. Nyang bodoh supaya bak carông. Nyang batat, ha, bék batat. Nyang buoh supaya bak rajin, nyang rajin. Nyang akai jih brôk, na dengki, na sombong, ha, supaya akai jih bak gét, bak hidup berkasih sayang. Nyan dub tugas wali agama Aceh. Lom beban tugas nyan, ha? Ha, ha? Ha, ha. Bila mana dibantu dek droe-droe nyoe, ha, ha. Buat. Ha, meunyoe tugas wali nanggroe sekadar ekonomi. Memantau hasil-hasil Aceh. Supaya dapat dipergunakan untuk Aceh, jangan le-le tacok di outside. Tapi wali agama brat that. Guna ureueng nyang tinggai di seumayang di Meutasik nyoe. Nah, na padum persen nyang seumayang, ibu-ibu? Na 50%. Ha? Sembahyang baik, teupeu bersuci, hadas besar, hadas kecil. Sucikan najis bak pakaian. Dia salat, ha, melakukan rukun qauli, yaitu Fatihah dengan makhraj dan tajwid yang baik. Até tapeusangkot bak Allah, keunan Allah kalon tanyoe, ha, bék ingat peue laén lam salat, ha, supaya tajalli Allah, keberadaan Allah, tuwoe tanyoe kepada laén. Idon watée seumayang, na tuwoe bak linto ibu hana? Na, na tuwoe bak linto? Ha, na teuingat linto lam seumayang? Nyan hana khusyuk, hana khusyuk bak linto, kon khusyuk bak Allah. Ha, nyan tanyoe tapeulajari lagi. Jadi tugas-tugas wali agama nyoe brat. Dan tuan tanyong buklan di Masjid Raya ureueng Aceh nyoe na 5 juta ribée. Nyang seumayang na padum juta? 600 juta, Bu. 4 juta nyang hana seumayang. 1 juta nyang seumayang. 4 juta nyang rhuloh agama. 1 juta nyang peudong agama. Peue bisa umpama jih nyoe Aceh nyoe, Serambi Makkah nyoe? Ha, peue jeuet bisa nyan nanggroe Aceh nyoe sebagai sumber agama, contoh suri teladan oleh bangsa-bangsa laén? Ha, nah, ini nyang keu. Jadi, tanyoe Aceh minta nama, minta na, buet hana, buet ha, ha, buet hana. Sehingga perjuangan Aceh lagée nyoe keurupa. Dalam DI tanyoe abéh, maté, dipoh, dalam GAM, tanyoe nyang punah, tanyoe nyang, ha, nyoe KPA nyoe taubah cara lam berjuang. Taubah cara, ha, taberjuang, taberjuangkan diri tanyoe ilée supaya baik, akhlak tanyoe supaya baik, ibadat tanyoe supaya baik, keimanan makrifat tanyoe supaya baik. Meunyoe nyan baik, insya Allah, tanyoe dibantu oleh Allah Subhanahu wa Taala.